Hello guys, welcome to my another video. I hope everyone's doing good. Guys, aji moi yate notun video loi kena ase. Etu moi la video nohoi, hoile bi alop manu la guidance ase. But it's a very meaningful video, so moi edit kurna yate thali di ase. So morom para sai sabi. Apni bi kiba ekta learn hoise koile toh morom para comments chari dibi and then subscribe kuribole napahoribi de koina janai ase. So video toh bishi short para edit kurise toh morom para last tak sabi. Thank you. Manu laga jiban matlab ki ase na? Aji manu hoi kene janam kuri ase, aro kali tu manu moria laga kabristan te jai jabo. Aji bhal ghor te aram pra thakile bi, kali tu mati te wapas ahi jabo. Mati he nijor ghor hoi jabo. Aji sundor aro bishi dam laga gari chulai kene jai thakile bi, kali tu ambulance te bohi kene jai thakibo. Aji mangso mas mitha mitha saman khai thakile bi, kali apni moria homoi te apni laga ghao puchi kena kira mati poka laga khana hoi jabo. Aji dunia laga khisa kahani bishi puri kena thakile bi, kali apni moria homoi te apni laga khisa toh funeral te manu khan puri thakibo. Paka ghor te AC lagai kena aram pra aram kuri thakile bi, kali toh coffin te aram kuribo. Aji manu pra bishi power dhun hobo mon hoi kena kamai kena thakile bi, kali toh na jani kena mori jabo. Enika hoile toh manu laga jiban matlab ki ase na? Bhal pra bhabna kuri sabi. Salvation pabole poisa nalage. Ketia bi na moria laga jiban pabole poisa nalage. Ishwar laga morom pabole poisa nalage. Itu karne ase naki manu khan poisa di kena biri khai thakia toh, sada mudu khai thakia, aro poisa philai kena rondi baji kuri thakia toh? Political leader hobole, dunia laga leader hobole poisa lage. Salvation aro eternal life Ishwar pra moi khan ke dam na loi kene di ase. Oh, itu pra ase naki moi khan laga jiban toh hell fire te ketia bi na mori kena dukh pai thakibole poisa philai kene kini kene khai thaka toh? Manu laga jiban matlab apni ami itu dunia te khali hat ahise aro khali hat jabo. Apuni jinda thakia time te apuni logote Ishwar pra bishi di kena bishi thakibo pare. Konoba manu khan toh khabole bi napai kene ase. Itu pra khali nijor karne na bhabi kena, manu karne bi bhabna kuri kena, apni logote thakia toh share aro donate kurile, jiban laga real matlab apuni he janibole pabo. Manu laga jiban toh bishi khata ase. Bia bostu, mudu, biri, sada khai kene jiban barabat na kuribi. Jiban toh bhal pra jibole kosis kuribi. Kintu manu laga jiban toh direction nisna south, north, east, west ase. Aji janam kuri kena ahile bi, kali toh wapas apni kot pra ahise aro jabo.